धनी स्तुति कीदी गुह्य के कर जोड़ी लाग्यो श्रीरामं त्रिजगद्गुरुं सुरवरं सीता मनोनायकं श्यामांगं शशिकोटि मंजुवदनं वक्षोल्लसत्कौस्तुभम्. They are describing you are Parama Pavana Mahapurusha. सौम्यं सत्वगुणोत्तमं सुसरयूतीरे वसंतं प्रभुं. क्या वाणी. त्रातारं सकलार्थ सिद्धि सहितं वंदे रघूणां पतिं. We are singing. Imagine if Parama Bhagavata like Guha and uska men sings, how it would be. Sri Ramam Trijagadgurum Suravaram Sita Manonayakam. Pura Ramayana. Shyamangam Sashikoti Manjuvadaram Vakshol Asatkaustubham. Saumyam Sattva Gunottamam Sura Sarayutire Vasantam Prabhum. Trataram Sakalartha Siddhi Sahitam Vande Raghunam Patim. Vande